מחבר, מ'האלט סימן שי"ז סעיף ד'. so בעצם אזוי, בעצם איז זייער שווער דא, פון נעכטן נאך, ס'באדערט מיך, כ'האב נישט קיין עכטע תירוץ. ס'איז זיכער דא א תירוץ. so ס'שטייט דא צוויי, נעכטן האט מען געלערנט אזוי, אז א מענטש האט צוויי שיך צוזאמגענייט, טאר מען עס נישט צונעמען. right? so ס'איז אפילו נארמאל, מ'לייגט עס צוזאמען, that's just a way to sell it. פשוט דו לייגסט צוויי שיך צוזאמען נאר צו פארקויפן. וואס איז זיין א וואס איז אנדערש מיט די אלע tags וואס זיי אלע שרייבן דאס קען מען יא אראפ רייסן און די reason איז ווייל ס'איז כ'האב א גרייטע רעקל איך האב דאס נאר צוגעלייגט שפעטער so מיין רעקל איז גייט דאס איז רק נאך א זאך צו דעם די שיך קיינער דארף נישט קיין שיך זאל connect ן צו א צווייטע שיך ס'איז א פראבלעם דאס. וואס די שיך? ניין איך רעד די תופעה ס'שטייט מ'איז תופעה צוויי שיך. נייע צוזאמען אזוי וואלט איך געמיינט. so לכאורה די די cutting it off, I don't know, I'm not sure exact, כ'האב נישט געהאט בעצם, כ'האב פארגעסן נאכצוקוקן גוט גענוג גוט, כ'האב נישט קיין תירוץ, and hope one day. okay. שוין. I remember, איך remember אדורכטון די שאלה, כ'דענק נישט די תירוץ was, I even once asked ר' שמעון יצחק שלעזינגער אן אגד באס, און ער האט געענטפערט יא ס'מותר. אבער כדי אראפצונעמען די אלע tags. שאלה איז נאר וואס איז די וואס איז די נפקא מינה פון דא, okay ווי האסטו זיך די תירוץ. נאך א זאך כ'האב פארגעסן נאך נעכטן נאכצוזאגן און איז very וויכטיג פאר א מענטש וואס האט א שיך, וואס איז א שיך בענדל, האסט א נייע שיך אדער א נייע שיך בענדל, you're not allowed to put it in, אז ס'רייסט זיך, ס'פאלט ארויס, וועסטו בלייבן מיט א שיך אן א שיך בענדל. וואס איז די עצה אבער צו דעם? הא? געזאגט אזוי, אדער לייגסטו אריין א שיך בענדל וואס איז א different color, let's say א weird color, וואס דאס וועסטו זיכער אראפנעמען אין יענע טאג, אזוי זאגט ר' שלמה זלמן, אזוי ברענגען זיי דא אויפן, אזוי ברענגען זיי דא מיין איך פון קצות השולחן, sorry. און ס'איז דא, אדער זיי ברענגען עס אראפ פון חברה דא, אבער ס'איז דא אויך די אנדערע תירוץ, א ענליכע תירוץ, אז אויב דו לייגסט אוועק, let's say דאס five holes, דו לייגסט נאר אריין צוויי לעכער וואס א מענטש גייט זיכער אראפנעמען, איז מותר. איינער פרעגט וואס וועט זיין אז געווענליך לייגט ער א weird color, איז פארשטייט זיך אזא איינער אפשר לייגט ער א גוטע color, ביי אים שטערט זיך צו זיין part פון נארמאלקייט, שטעקט ער זיך אזוי שטעקט ער זיך נישט ארויס, ביי אים וועט דאס זיין א פראבלעם, וועט א שווארצע אפשר זיין א פראבלעם ביי אים. זאגט די הייליגע מחבר ד', קושרין דלי במשיכה או באבנט כיוצא בהם, so היינט פרובירן צו let's try to remember וואס איז זיין די דין מיט א tie, צו מען מעג מאכן א tie אין שבת. קושרין דלי במשיכה, א מענטש האט א דלי, דלי איז א א שיסל, א pail, א pail, א מענטש האט א pail און ער בינדט צו א שטריק צו דעם, so די סברה גייט זיין דא אז געווענליך פלעגט מען לאזן די שטריק דארט, איז וויבאלד געווענליך לאזט מען די שטריק איז אפילו דו decide סט וואס עס אראפנעמען האב איך מורא עס עס לאזן דארט, און אפילו עס איז א טייערע שטריק גייט זיין דאס די דין איז ווייטער איך האב מורא עס עס לאזן דארט. ס'איז אפילו א טייערע שטריק אפשר א מענטש וויל אראפנעמען וויל דאס נישט דארט לאזן, האב איך נאך אלץ מורא עס יא אראפנעמען. וואס איז אבער מיט א זאך וואס באלאנגט נישט דארט אינגאנצן, let's א מינע מינע סחורה, ווייל ס'באלאנגט נישט דארט אינגאנצן גייסטו זיכער אראפנעמען, דאס האט מען יא מתיר געווען. און שפעטער גייט מען זען אז מ'גייט רעדן פון א ענליכע שאלה, די לעצטע סעיף, סעיף ז', ביי א מענטש בינדט צו א שטריק נישט ארויסצולאזן א בהמה, און דארט גייט מען יא מתיר זיין אויף א אויף א אויף א שטריק וואס איז א טייערערע שטריק, ווייל איך זאג גייסט עס אראפנעמען, פארוואס בין איך דארט נישט גוזר, איז די סברה גייט זיין דארט ווייל דארט איז בעסער, ווייל דארט איז נישט די דרך צו לאזן, so אויב די דרך צו לאזן בין איך חושש אפילו די פלאנסט אראפצונעמען, אפילו עס איז א בעסערע בעסערע זאך, א טייערערע זאך, איך האב מורא אטע א מער junky ער זאך, שוין. איז קושרין דלי במשיכה או באבנט וכיוצא בו, אבל לא בחבל, אבער נישט מיט א שטריק. פארוואס? ווייל דאס געווענליך לאזט מען דארט, והני מילי בדליים הקבועים בבור, די די זאך וואס בלייבט דארט, אבל דליים שלנו שאינם קבועים בבור, אינו קשר של קיימא, און ס'איז מותר. דאס הייסט, אין די צייטן פון די שולחן ערוך, יעדער קומט מיט זיין אייגענע bucket, אריינגעלאזט זיין bucket אין די וואסער, און צוריק אהיימגעגאנגען מיט זיין bucket, ממילא עט עס זיין מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ"ו, דלי, סעיף זה היינו כשקושר דלי לבאר שיהיה לשאוב בו מים, והוא הדין כשנפסק חבל שעל הדלי גופא. דאס הייסט ער זאגט אזוי, עס איז two ways וויאזוי ער וויל fix ן די שטריק, אדער פשט ער לייגט א נייע שטריק, אדער אינמיטן די שטריק פון די top האלץ יא וואס מען דרייט אראפ צו די אריין צו די bucket וואס פארט אריין, האט זיך צוריסן אינדערמיט. ווי אזוי שנפסק חבל שעל הדלי גופא אדער אפשר אויף די bucket, די משיכה ואבנט מיט די בחבל אסור. אם לא בעניבה, נאר אויב עס מאכן עניבה, עס מאכן א bow, כדלקמן ואפילו אם יחשוב לקושרו שם רק לפי שעה, גם כן אסור זיין אסור, משיכה באבנט, אויב דו לייגסט א גארטל אדער א משיכה, דהיא חשוב ואינו מבטלה, ס'איז א זאך וואס א מענטש איז נישט מבטל דארט, והוי קשר שאינו של קיימא, אבל בחבל, אפילו חבל דגרדי, דהוא חשוב, אפילו א חשוב'ע חבל, שטריק, גם כן אסור, פארוואס איז עס אסור? דגזרינן אטו חבל דעלמא, ודאינו חשוב, ודרכו לבטלו שם, והוי קיימא, שאינו קביעים רוצה לומר ואסור לחזור, ודלית על דלי משם, ועיין ביאור הלכה. אזוי מ'האט אויסגעשמועסט אז ס'איז דא א גזירה, אינו קביע אטו א חשוב אטו נישט קיין חשוב, מילא יעדע שטריק עט זיין אסור. א זאך וואס א מענטש לאזט נישט דארט קיין שום וועג נישט, דאס איז מותר. זאגט די מחבר סעיף ה', עניבה מותר, א קניפ, א bow, דאס איז מותר, דלאו קשר הוא. ואפילו אם עשו קשר אחד למטה, איך מאך אונטער א קשר, on top דעם מאך איך א bow, נוהגין בו היתר. פארוואס? ווייל דאס הייסט שוין נישט קיין קשר של קיימא. א קשר של קיימא מיינט אז ס'איז א קשר וואס בלייבט דארט, נישט קיין קשר של קיימא, ס'איז נישט קיין קשר של אומן מיין איך צו זאגן. ס'הייסט קשר על גבי קשר ווערט אייביג א אומן און ס'ווערט בלייבט אסור. דא, דאס הייסט נישט קיין קשר של אומן, ס'הייסט נאר אפשר א קשר. so, דאס, אבער ווייל ס'קען בלייבן פאר א לענגערע צייט, וועט זיך ווייטער ווענדן וואס דיין פלאן איז. דיין פלאן איז צו לאזן דארט אויף אייביג, וועט עס זיין אסור. אויב דיין פלאן איז אראפצונעמען, וועט עס זיין מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה נוהגין בו היתר וכתבו אחרונים דהא נוהגין היתר בקשר שאחד למטה, היינו דווקא כשעשוי להתיר בו ביום, דווקא ווען די פלאן איז אויפצומאכן יענע טאג אין די 24 שעה, משום דעל ידי עניבה על גבי קשר עדיין אינו נקרא מעשה אומן, ס'הייסט נישט קיין מעשה אומן, אזוי ווי סוף פון די רמ"א האט געזאגט אין סעיף א', אבל אם היא לקיימא על איזה זמן, כגון בלולב וכיוצא בו, אסור לעשות קשר למטה, אלא עניבה בלבד, ורשאי לעשות שני עניבות, זו על גבי זו, וכן יש לנהוג. ער זאגט אזוי, ס'איז נישט קיין מעשה אומן, אבער אויב דו בלייבסט פאר לאנגע צייט זיין פראבלעם, וועגן דעם איז א לולב טאר מען טאקע נישט מאכן, ס'דא אסאך מענטשן וואס פארגעסן, זיי מאכן נישט ערב יום טוב די רינגלעך, איז א עכטע פראבלעם, ס'איז דא א איסור, אפשר נאר א איסור דרבנן, אבער ס'איז דא א איסור צו מאכן די זאך אויב ס'וועט בלייבן, אויב ס'איז נישט קיין עניבה, אויב ס'איז עניבה גבי עניבה, וועט עס זיין מותר, אבער דעמאלטס מוז ער עס אראפנעמען אין די 24 שעה, און nobody want likes to do that. so בעצם וואס מ'דארף געדענקען איז ארויפצולייגן פארדעם, חוץ אויב מענטש לייגט עס אפשר נאר אריין איין מאל, אפשר הייסט דאס גארנישט, ווייל if איינמאל דו גייסט שוין ארום עס קען בלייבן, אדער מאכסט עניבה, מאכסט א bow, איז עס זיכער אסור, און מ'טאר עס נישט טון. וואס איז לגבי די ties? Okay, let's fast what's it called בקיצור, א necktie. א necktie איז דאס זיי מאכן עס אין א וועג, דאס ארבעט? כ'האב מורא אז נישט. דאס איז די זאך ארבעט, just שלעפ עס ארויס און finish, whatever. די ס'ארבעט יא? נא. Okay, בקיצור המעשה, די די א necktie איז די necktie איז אזוי, most neckties איז דער'ס א bow, I think it's called like א wizard bow, עפעס אזא מין נאמען, I forgot exactly what it's called, אביסל אהין אביסל אהער, אבער רוב די וועג וויאזוי מ'מאכט עס איז אז דו שלעפסט ארויס די צווייטע חלק וואס האסט געלייגט, עט זיך עס אויפמאכן אינגאנצן, ס'הייסט ס'הייסט א געהעריגע עניבה נאר, און פשטות איז אינגאנצן מותר. ס'דא וואס בלייבן, ס'דא א געוויסע וועג וויאזוי מענטשן מאכן עס, I think they call it די לאנדאן. What? יא, Windsor. דאס איז עפעס א געוויסע type וויאזוי עס צו מאכן זאל בלייבן. Most מיין איך מענטשן מאכן נישט אזוי, אבער אויב ס'דא, אויב דו מאכסט אזא וועג ווי די קניפ קען בלייבן, עט עס זיין א פראבלעם פארשטייט זיך. און אפילו אויב נישט, איז דא רבי שלמה זלמן, רבי שלמה זלמן האלט אז אפילו די נארמאלע וועג הייסט נישט קיין עניבה אליין, ער זאגט אז ס'הייסט עניבה גבי קשירה. So עניבה גבי קשירה, איז די דין אזוי ווי ס'שטייט דא אז דו מוזט עס אויפמאכן אין די 24 שעה. So ס'ווענדט זיך, הא? אה. No, sometimes people they just make it loose and they take it off. So they זאגן אזוי, בקיצור ס'ווענדט זיך מער ווייניגער אין די מענטש. אויב די מענטש איז אזא מענטש וואס לאזט עס אזוי פאר א לענגערע צייט, let's say אין די 24 שעה, פון פאר שבת ביז נאך שבת, only when he puts it away, he puts it on his rack, his tie rack. יא, that's what I want to say, ביסט גערעכט. So אויב, so גראדע איז דא אסאך וואס דינגען זיך, זיי פארשטייען נישט פארוואס פארוואס ער רופט עס אן אזוי, פארוואס ער רופט עס אן עניבה אויף א קשירה. אבער אזוי האלט ר' שלמה זלמן. so לויט ר' שלמה זלמן וואלט געדארפט זיין אז דו מאכסט אויף אין 24 שעה. אבער אזוי, אויב איינער האלט עס געווענליך פאר א לענגערע צייט, איז האלט עס פאר לענגער און finish, מאך עס ערב שבת און בלייב. Right? ביז נאר ביז, די פראבלעם איז אז דער וואס דער וואס האט בטעות אויפגעמאכט, let's say ס'האט זיך אויפגעמאכט נאך די סעודה אדער whatever, און יעצט קומט ער שלש סעודות ביי מנחה, און ער געווענליך האלט עס פאר לענגער, אזא מין מענטש האט א פראבלעם, איז עס לכאורה איז רבי בנימין גערעכט, אזא וועג, וויבאלד ס'דא וואס דינגען זיך בכלל, ס'דא וואס האלטן אז ס'הייסט נאר עניבה, און ס'דא די שיטה, די רמ"א, און די ביאור הלכה זאגט אז מ'קען זיך אפשר אסאך מאל פארלאזן אויף דעם, אז אויב ס'איז ביז 7 טעג, איך קען איך פארשטיי נישט. יא, אבער די part וואס בלייבט דארט בלייבט. Obviously מאכט ער דאך עס loose, יא, נישט קיין אדער די שטיקל גייט ארויס אדער די קשר. So אויב איך קוק עס אן פאר עניבה על גבי קשירה, איך פארשטיי נאך נישט פארוואס, איך האב פרובירט צו קוקן און פארשטיין, איך כאפ נישט פונקטליך, it's complicated, but I מיין complicated, איך פארשטיי נישט פונקטליך how it works, so שוין. לאמיר שנעל לערנען נאך איינס. וואס איז א קשר אויף אן עניבה? א שיך בענדל. מאכט אן עניבה אויף דעם א double knot? Double knot, אה, so ווי מ'האט געזאגט איינמאל אז איך מיין אז ס'איז מותר. ווייל, און אזוי האב איך געהערט, ר' שמואל פירסט האט געפרעגט ר' משה פיינשטיין, און ר' משה פיינשטיין האט אים געזאגט אז ס'איז מותר. ער האט אים נישט מסביר געווען פארוואס, האט ער מתיר געווען אבער אז ס'איז מותר. און אזוי שטייט אויך אין קובץ הלכות. אזוי, און איך האב עס געהערט פון אנדערע אויך. און די סברה פון דעם איז, because every knot on knot, חוץ פון דעם קען עס הייסן נאר א קשר על גבי עניבה, פשוט. און חוץ פון דעם זיי טענה'ן אז גיין קוקן עס צו שלעפן, ס'איז דא צוויי זייטן. איינע פון די זייטן אייביג מאכט אויף די גאנצע קשר, כאילו also this one, you try it out, איינס מאכט עס געווענליך טייערער, איין זייט usually, I tried it out a lot of times, רוב מאל איז איין זייט מאכט עס אויף טאקע אינגאנצן. So עס בלייבט א געהעריגע פשוטע עניבה אויף א קשירה, so אויב דיין דרך איז אויפצומאכן, איז מותר. אויב ביסטו א בחור וואס קומט אהיים איינמאל א זמן און דעמאלטס מאכסטו עס אויף ווען די מאמע קוקט און שרייט דיך אן, עסטו האבן א פראבלעם צו פארמאכן אזא מין קשר אין שבת, ווייל ס'דעמאלטס בלייבט פאר א לענגערע צייט. קושרן חבל לפני פרה. דא רעדט מען אזוי, א מענטש האט א קי וואס לויפט ארויס פון זיין שטאל. ער לויפט ארויס פון זיין שטאל, so דער מענטש הענגט אויף א שטריק פון ביידע זייטן כדי ער זאל נישט קענען ארויסלויפן. בשביל שלא תצא, ואפילו בשני ראשי הפתח, אפילו בינדסטו פון צוויי מאל, ולא חיישינן שמא יתיר ראש אחד ויוציאנו דרך שם, ויניח ראש השני הקשור. איך האב נישט מורא אז איין זייט וועט בלייבן צוגעבינדן, די אנדערע זייט וועט ער אויפמאכן, ממילא איין קשר וועט בלייבן דארט אויף אייביג. נאר וואס דען די דין איז אז ער מעג עס ארויפלייגן, און איך זאג מסתמא עט עס אראפנעמען אינגאנצן. בשני ראשי הפתח, דמסתמא יתיר את שניהם, ולא הוי קשר קיימא, והוא הדין, דמותר לקשור שני חבלים זו למעלה מזו, מעגסט אפילו לייגן צוויי, ולא אמרינן דמבטל ליה לאחד שם, ער וועט לאזן איינס דארט, לפעמים מתיר את זו, ולפעמים זו. אבל אם בדעתו לבטל אחד, אסור. אויב זאל טאקע זיין דעת איז איינס צו לאזן דארט זיין אסור. אבער געווענליך זאגט ער מאכט מען אמאל אויף די אמאל אויף די, ממילא וועט עס זיין מותר. שוין דא 10 מענטשן? The second do 10, tell me, okay, I'll stop. זיין מטלטל חבל של גרדי, דאס איז א בעסערע זאך, לקושרו בעיבוס ובפרה. ער מעג צובינדן די זאך צו די זאך וואס ער עסט פון, די אבוס מיין איך איז די כלי וואס די בהמה עסט פון, און די אנדערע זייט בינדט ער צו די בהמה צו דעם, און ער עסט, ולא חיישינן שמא יתיר ראש אחד ויניח ראש השני קיים, די זעלבע זאך ווי פריער, איך האב נישט מורא איינער צו לאזן זאל בלייבן דארט אויף אייביג, אבל חבל דעלמא לא, סתם א חבל טוסט נישט, ווייל כ'האב מורא עס איז לאזן דארט, והני מילי לקושרו בעיבוס ובפרה, אבל אם היה קשור בעיבוס ורוצה לקושרו בפרה, אויב איינס בלייבט, און ער וויל צובינדן די צווייטע חלק זאל בלייבן, אם היה קשור בפרה ורוצה לקושרו בעיבוס, מותר בכל חבל, פארוואס? ווייל איך נעם אן אז די חלק וואס איז געווען א גאנצע צייט צוגעבינדן, שוין דא 10, עסטו בלייבן, עסטו בלייבן דארט, עסטו די חלק עסטו לאזן דארט. One second, של גרדי, ולא גזרינן מותר חבל דעלמא, כמו שכתוב בסעיף ד', דהכא בפרה, אפילו חבל דעלמא לא שכיח די היי של קיימא זאל בלייבן, ולא חיישינן דחבל דגרדי חשוב לא יניח, אזוי האט מען געזאגט, אז דא בין איך חושש, אז א חשוב'ערע העט מען נישט דארט לאזן, ווייל די דרך איז נישט אז מען לאזט, חבל דעלמא לא, דילמא יניח ראש אחד כשר, אבל אין הטעם שמקצה, סתם חבל שבבית מוכן לתשמיש, מותר בכל חבל, דמסתמא אותו קשר היה כבר, הניח להיות כשר ומתיר ראש השני. כל קשר לפעמים נמלך ומבטל לשם, any קשר איז געווענליך לאז איך דארט, אף על פי שתחילת עשיית לא היתה על מנת להניח שם, אסור מדרבנן הילכך אסור לקשור רצועות המכנסיים, ווייל כ'האב מורא ס'איז בלייבן דארט, שלפעמים נמלך ומבטל לשם לעולם עד שיהיה בלי ועין תחילת הסימן, הלכות שמירת כהנים אודות זה. So אפילו דאס איז נאר דריי שורות מיר לאזן ווייל דאס איז נאך א דין וועגן א tie, די אייזערנע ties that you turn, וואס איז זיין דין מיט דעם, און בעזרת השם מארגן מסתמא וועט נישט זיין א שיעור, דאס איז א very big. חתונה, מסתמא not, אבער זונטאג בעזרת השם איז דא איז א new סימן שי"ח, איינע פון די וויכטיגסטע הלכות פון הלכות שבת, everybody is invited to start. בישל, ניין? בישל, יא.